Primeiru-Ministru husu foin-sa'e sira atu halo mudansa iha Likisá, tuir prinsípiu São João de Brito. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba foin-sa'e sira iha munisípiu Likisá atu fó liman ba malu hodi halo mudansa ba munisípiu ne'e, tuir prinsípiu padroeiru São João Brito nian. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ezijénsia ne'e iha serimónia selebrasaun festa padroeiru São João de Brito no administrasaun sakramentu Krizma nian iha Igreja Parókia São João de Brito, Likisá. Labele hanoin ba imi-nia an rasik de'it. Ohin temi tiha ona iha leten ne'ebá, tinan 25 liubá, tiu, tia, primus, avó sira, mate barak. Mate barak hodi imi ohin loron hamriik ne'e simu Krizma. Krizma ne'e konfirmasaun ida la'ós de'it ba imi-nia fé ba Maromak, ba imi-nia kompromisu ba sosiedade tomak. Hahú husi família, ba komunidade, ba sosiedade tomak. Ikus-ikus ne'e, joven sira komesa lakon valores espirituais. Lala'ok di'ak ona. Susar tebetebes. Harii Likisá foun. Harii Likisá foun ida. Husi imi. Husi imi-nia matenek, imi-nia hahalok, imi-nia karáter. Buka hatene tan. Buka fó. Santu Padre mai ko'alia kona-ba solidariedade umana. Mas nasaun ne'e, baiala sira fiar katak tuir prinsípius, doutrina husi São João de Brito, imi sei halo Likisá ne'e di'ak liután, povu tomak sei moris di'ak. Ida-ne'e mak tenke tau iha imi-nia ulun. Ida-ne'e mak tenke tau iha imi-nia ulun. Hodi estuda, hodi komporta didi'ak nu'udar joven, hodi loke valores cristãos. Lae, ita mak nune'e hela de'it, nune'e hela de'it, nune'e hela de'it. Durante partisipa iha selebrasaun festa padroeiru São João de Brito, Primeiru-Ministru no Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto Amaral, akompaña husi membru governu sira, inaugura mós sede parókia no halo lansamentu ba site website Parókia São João de Brito Likisá nian. Ekipa kobertura, GMN.